Langme, tomonan akeme kangsam nangtum aphan nangpi. Nephan nangtum ko-an in tokti nangbonaidet, atheng nangchethekdet. Komatne ke tovar akung tame ne thengpi sarpo aphanta nangchepkangpo, chu pen nang. La ne room along vangsi, a-TV nangchi vangsi dak nangdunpo, lang nangjunpo. Halabangso lang non kreng-etlo. Hoi. La monit monor atum nephan nangpalangver apotlo. Lake nangtum tomon jongsi netum nangpipe pulo tangte nangtum achethe pon lapji. Lapen nangtum achi-etji. Monit monor mareng mareng nangta chilappo. Ne thengpi sarpo ning dukong. Habe dharam avete marat api ta rengre. Thengpi thengphrang avete votek voso ta rengre. Thengpi thengphrang avete langroi langjeng lang ave. Lasi ne inut marat apilo, pi apot ma pulote nangtum monit monor atum nehem nere nangprilap. Tukong ingnam, la thengpi thengphrang anta nangpilap, netum nehem nere netum do thai avedetlo, tha thai avedetlo. Netum thengpi arum, netum chetibinji puta chetibin athai ave, langlunji ta jun athai ave. Thiyok phakleng monit monor atum aplap. Lasi netum pini kopilo kechopo. Lasi netum hako ahut ke nangtum si nangkaphere. Pini arni ke ne si nangtum aphan nangphere ronglo. Lasi ne nangtum athengno vang nangkoklo. Ahoklo thengpi sarpo. Nangli kaningri sinta. Nangro ripo. Ai, konatsi kedopo ma, konatsi kethakpo ma. Hello. O sir, nangli thengpi nangji pu, thengpi longlo jo. O sir. O arak kedopo bo sir jo. Chok, chok sir. Ajo nangthengkokpo sir. O, to, to. Ai, kamani. Hala, korat pipi ma mane ko. Hei, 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 koi. Kopilo nang hala pura tractor mane. Hala jono pa mane, kopilo keklemji pu kena dak ke. Lake thengpi thumpo. Thengpi thumpo? Oh. Oh, lake chuma thare na ho. Thengpi kethum kam ke thala ho, thala ho. Ladak ke marat mareng alongri. Marat mareng alongri pulo tangte thengpi dopo, thengphrang dopo. Lahai thengpi ke thala longri no. Ekon ke la thengpi thum te ne piso ne so ke kangchir hang jo ja pule ko. Pilo nang piso nang so ke nang ke thengpi pe si pachuchu he. Kali thengpi le pacho kali, muthe la thumpo, chojorpo, lapen ri pareng-i la. Lake chokchelo, chokchelo, chuma thari no, lason ke te. So, pini marat mareng atum ta hedi, nangtum la kechonghu kechonghi atum he, thengpi inghu-et, arlong inghu-et, sangti inghu-et, oila phu-et ajoine, latum ta ahem avedet, arit avedetlo, longku longdak ta latum paru pi-et ajoine, latum ahem ave arit avedetlo, pi apotlo pini ingnar, teke bongkroi, latum bang nangkok ke, rong vang nangkok ke, nangtum ajoinelo. Lasi latum ta ahem pachedona, latum ahem ke latum ta marat alongri do, latum ke handa dok ahem lo. Itum anta itum ahem nangpilo ke, laso mata si latum anta ahem pilo. Lasi thengpi jongsi thumet potangte latum ke hong vang-etpo. Lahai klemri noi, dei. Kali sir, ne ke arnisi pen erong vet ke sir thumthu. Oi, ko, arnisi pen nang jongsi erong potangte nang suna thak bang pharo monit potangte bang rong pharo lo ko kan hok ke. Sorkar atum bang ebom pu sir ke. Ai ko, sorkar atum ke epo, non ta sorkar atum ke semar bomlo. Non 10,000, 12,500 hectare hedi, labangso alongle along non nursery kuri bomlo. Anke non laso nursery hedi, itum la school, college, rong rup kadokave along ta la arkim nangron punon, anke chi-i thu nangpo. Ke pathe nangpo, ke thum nangpo, jor thu nangpo la nangpo. Hai, to, lapu le kechok lama, kethum aphan kalilo. Thengpi thengphrang le ave pulotangte hedi, arve ta avelo. Tomon ta keme longlelo, lasi thengpi kepangjok nangpo, kethum kalilo. Konat itum thengpi thum esi hidi long long lang avedet ma sir? Oh, itum la thengpi thum era ajoine si nonke arve avedetlo, hidi ta lang avedetlo, sok chu-em avedet tiklo. Kali sir, neke porha likha ta ave, ani phu akai pen thengpi kangulok ma, non ta la diklem nang rong le. Kali le nonke nangphu adin inghu pu tame non nangdin ke hurilo. Non osomar aphan ta itum ke lahai than pare ponangpo. Oh. Chini le. Enda ne osomar anta neke korot chun tak lai lok si pipi sir. Oi, kola le kechok lang ma. Non along ke lok si pachali nangpo osomar atum ta lo pathek nangji. Lo pathek nangji te bihek pu tame nang kolom buhi ke-ot abi inghoi nangji. Korot bu kalilo nonke. Lahai si klem ponangpo, osomar pathek nangpo, pare nangpo, dei. Marat mareng api atum anta itum lang ponangpo. Thek dun te lo ke sir neke. Ai, thima ko arnam nangpi ke nangri ke nangpi ke chohuno chohime pu kali mati. Choklem mo chodam mo pu aphan. Lasi non itum keklem nangji asai dopik. Chinilo. Chinilo sir, dolang nang. Nang bipan bijon ta klem melo. Lahai ta poisa longpo, chungar cholang lote. Kali sir, lahai ingkrung kipu lahai ke thek thek ta festival ahut si nangchot chot sir. Kalilo, festival kalilo, non ke Diphu along ta hedi, thetan akulat dopo, dak ta chujor dam longpo. Dak Diphu ta dopo. Oh, dak ta dopo. Oh, dak pe itum semar ta dak jordam de. Jordam de, mana nangpo. Dei, epen hala kimu he. Kimu tame nang akiti klem nangpo, lata nang chujor longpo, chuta chulongpo. Kimu ke la itum thengpi kanghu ahut longpon o sir. Ei, ko la phule keme nang ma. Kimu ke, hapi de kimu ke, kichume kimu do, kichume kimu do. Nang kichu do kimu van pen hedi, chutum de, chudet nang chilo poko. Thithe sir, Karbi atum ke thithe bon kimu cho. Ko thithe sabla, bang pharo pharo lo kechi. Lasi kimu ta kichume kimu do, kichume kimu do. Lasi lahai lang nangji. Dei. Oh, lapen te hala lang ok hedi, lang ok la bojar ok ke hingno. Non ke itum ke methang fishery hedi. Chihut si ok si jok si pathe si lasi chujora chujora ko chura chura ko. Lahai mane kaprek kaprek asai dopik lang itum ke ne. Kanghu kanghu ke kalilo ho. Dei. Arlong sakti kanghu anta nangtum non ington me nangpo non. Mo ansi itum isumar isu so din ke itum atum hian chitu nang asa ti phelang ta velo. Lampen inghu helo sir lake. Inghu nang helo. Cho ante lake. Picho ante la labar phit ke. Nang ike kolo sir. Lake ko. Plastic ke hingno puni nang thalo mati ko. Plastic ke hingno, plastic hurmu ke lapu war phit pulo nang lake chuthe lo lake. Kali ingthan pacho nang pulo lake. Khusus si plastic le ingthan ke chopo mati ko. Chuthe lake. Chinilo bo, itum lahai aketer ke-er ahormu, langroi langjeng along, barthap barphu si pini, langroi langjeng ta kachi-or lo non ke, lang atum ta ni thai mi lo. Netum arong sore langroi langvar ave sir, hala koka langsun lahai, langsun along si var var. Hala do ko la ong hingno ong lo, langsun along le var noi, langroi along le var noi, hedi, hingno lo lake. Mo langroi kipu si lang li thai de do. Langroi chi-or bom lo, lahai aketer ke-ur var bom ajoine lo. Lasi itum ke langroi ta non ke pangthir nangpo, langsun ta pangthir nangpo. Dei, lahai ke, keme, keme akam le klem ponlo. Chihuma la, chihuma, hingno lake. Oh. Lahai klem tap le mo phi dei. Klem ponlo sir. Oh, monit aphan de le kerai ko nai kali itum ke non ke, jontu janowar heko, mara lapi, mara ke pi teman ta non ke langpo nangpo. Oh, sir. Inghu helo ma? Oh, inghu helo sir. To, tangte inghu helo dei. Oh. Te non ke semi deng na. Oh, semi deng ko sir. To, semi deng to. Oh. Kadokave ta semi nangpadeng nang ma? Oh, chok sir. Kadokave anta pudeng nang sir. Oh, to, kadokave ta semi deng ho nang te ho. To. Kemesen botor bokan pado nang ma? Kemesen botor bokan pado nang ma? Kadokave akhei ta rengdok rengni pado nang ma? Kadokave akhei ta rengdok rengni pado nang ma? To, chok-ipo.